Hola, aprovechando la temporada les quiero recomendar una película que se llama Noel. Es de una chica que agarra el papel de Santa Claus y hay una frase que me gustó mucho dentro de la película que dice las tradiciones cambian, que me parece súper importante y súper vital. Sé que a veces somos muy arraigados a que las cosas cambien y a veces nos encanta la forma en la que están, pero a veces ya no son funcionales y a veces hay mujeres o hay personas que requieren más representación en el mundo. Al menos yo veo como en mis tiempos no había representación de reporteras, de pilotos, y que ahora me parece valiosísimo que cada vez esto esté más en el mundo. Y sé que vamos a decir que Papá Noel es hombre y que eso es algo que está súper intrínseco, pero está bien a ratos probar otras formas, ¿no? Entonces ahí te dejo la recomendación, está muy buena, es muy dominguera y puedes verla en familia.